Gerbiami kolegos, jūsų ekscelencija, ministrė Filipinė Matijos, ministrai, viceministrai ir garbūs svečiai, šiandien tikrai turime istorinį įvykį, kad turime pirmą Latvijos ir Lietuvos vyriausybių posėdį. Ir gerbiama Latvijos ministrė pirmininkė, gerbiami Latvijos ir Lietuvos vyriausybių nariai, man nepaprastai malonu pasveikinti jūs šiandien čia. Istorinėme Rokiškio dvaro rūmuose, Baltų vienybės dienos išvakarėse, susirinkusius pirmąjį, dar kartą pasikartosiu, istorinėme Lietuvos ir Latvijos vyriausybių posėdį. Praėjusiais metais mes kaip tik ir minėjome kelio 25. Šiemet mūsų šalių nepriklausomybės atkūrimo 25. Jau netrukus 2018 metais minėsime 100-asias nepriklausomybės paskelbimo metines. Tai įsimintinos datos mūsų šalių istorijoje, kupinos lūžių ir iššūkių. Tačiau nepaisant išbandymų ir sunkių išgyvenimų, sugebėjome išlikti nepriklausomi savo dvasia ir sutelkti jėgas bendram darbui. Pastaruoju metu taip pat patiriame daug išbandymų, bet vėl ir vėl įrodome, kad sugebame priimti svarbius sprendimus, spręsti problemas ir likti ištikimi mūsų puoselėjimoms vertybėms. Esame pažangios, atsakingos ir patikimos Europos Sąjungos ir NATO narės. Kartu siekime narystės ekonominio bendradarbiavimo ir plėtros organizacijoje. Esant dabartiniai geopolitiniai situacijai pasaulyje, nepaprastai svarbu išlaikyti vienybę ir artimą bendradarbiavimą. Man nepaprastai malonu matyti besitęsiančius artimus ir šiltus ryšius tarp mūsų valstybių, leidžiančius plėtoti sėkmingą dvišalį ir daugiašalį bendradarbiavimą, paremtą abipusę paramą ir supratimu. Noriu Jūs patikinti, kad mūsų vyriausybė yra ir toliau pasirengusi bendradarbiauti, stiprinant mūsų dvišalius santykius. Šiandien bendras dviejų vyriausybių posėdis tai yra puiki galimybė aptarti mūsų šalims aktualius klausimus, identifikuoti sritis, kuriuose reikia imtis konkrečių veiksmų ir tolesnių mūsų bendradarbiavimo perspektyvas. Tikiuosi, kad toks susitikimas taps gražia tradicija, simbolizuojančia mūsų šalių vienybę ir besitęsiančią šiltą ir artimą partnerystę, paremtą mūsų vienijančių baltų tautų kaiminystės tradicijomis. Pirmo reizi notiek Latvijas un Lietuvas valdību kultūrā sēdi. Šeit es gribētu pateikt paldies Lietuvas valsts mūsu prezidentam par iniciatīvu sasaukt šo kultūrā sēdi. Šī ir laba iespēja stiprināt abu valsts sadarbību vairākās strateģiski nozīmīgās jomās. Latvijas un Lietuvas attiecības ir ciešas un daudzpusīgas un draudzīgas visos līmeņos. Mūsu kopīgas intereses NATO, Eiropas Savienībā un Baltijas jūras reģionā. Mūsu starpā ir sekmīga ekonomiskā un praktiskā sadarbība. Lietuva ir Latvijas lielākais tirdzniecības partneris un nozīmīgs investors. Šodien mums ir laba iespēja pārunāt gan Eiropas Savienības dienas kārtības jautājumus, gan mūsu divpusējās sadarbības jautājumus. Eiropas Savienība pašlaik saskaras ar vairākiem izaicinājumiem vienlaicīgi. Ir jāstrādā pie visaptvarošu risinājumu migrācijas krīzei, jāstabilizē finanšu situāciju Grieķijā, jāmeklē risinājumu, kā efektīvi veidot strateģisko komunikāciju, jāturpina sniegt palīdzību Ukrainai un jāatbalsta austrumu partnerības valstis.
uz šiem izaicinājumiem mūsu valsts skatās par viens skatpunktu. Un tas mums valsts Eiropā padara stipras un sadzirdamas. Mūsu divpusējā sadarbība ir bagāta un ir visi priekšnosacījumi, lai tā paplašinātos. Reģionālā enerģētikas un transporta infrastruktūras projekta tālāk attīstība ir mūsu kopīgās intereses. Tāpat mums tālākas iespējas gan uzlabot pārrobežu sadarbību, gan paplašināt divpusēju līdzību juridisko bāzi. Konkrēta virzība uz priekšu mūsu divpusēju attiecību viens kārtībā, un tās tām ir rezultāti ir tas, kuru mums sagaida sabiedrība. Abās mūsu valstīs. Vēlreiz gribu pateikties Lietuvas premjeram un valdības locekļiem par sirpo uzņemšanu un novēlu mums ražīgu darbu. Tas.